E mātai ana ēnei uri o Ngāti Kauwhata, Ngāti Raukawa i ā rātou rārangi kōrero whakaaturanga. I tae mai au ki te patu i te whakamā, i te mea ehara i te tangata like tino maia. E pūrena ana te kapu a Marire Komene i a ia e puta taiātea ana ki tēnei wānanga o Rongomauri ka tū ki Kawakawa. Ko tētahi mea like tino pai ki au ko te kanikani. I te mea i au tupu ana he i tino kaha au ki te kanikani, um, ai he wairua rerekē tāku nō reira e pai te yeah, kanikani. Two, one. Mō Rongomauri, ko tāku hiahia, kia kitea mātou tamariki, he huarahi tēnei e taea e rātou te takahi. He koanga ngākau tā Te Werawera Enoka mō āna rangatahi e mahi ngātahi ana i ngā mahi whakaari. Te kaku o te ua pūroro, Pūkerikeri! Te pūroro o te au tūporara, Pūkerikeri! Tēnei kaupapa e kī ana ko te toi whakaari me kī, he kaupapa i waimarie tā mātou o Rongomauri te honohono atu ki ō mātou whanaunga o Tauranga Moana, o Tuatara Collective. We thought it would be a good idea to bring our kaupapa down here for our rangatahi to experience new opportunities that they might not often get. Nā Kauwhata a Tauranga Moana i tōia ki Kauwhata anō, he koha aroha nā Poroaki Merritt McDonald ki tōna iwi, kua heria ia i ōna pūkenga rau i ngā mahi whakaari mō ngā rangatahi. O te ua pūroro, Pūkerikeri, te pūroro. There's just something about uh, Māori kids, especially those who were brought up on the marae and kura kaupapa and, and stuff like that, that there's just this way of um, suave towards things, you know, like they just get up and do it and it's done. Yeah, it's pretty mean. Kua tino rongo au i te kotahitanga, um, me te nuinga hoki o um, ngā tamariki uh, mai tōku iwi. Um, kua huihui mai nei, ā, kua hoki, um, hoki mai ki te kāinga, um, koirā te mea nui. Kua tapatapa te whare o Rongomauri kia whā ōna wahanga, he toi Māori, he kapa haka, he mahi puaki te mahi kei ia kokonga. Kua kite nei e mātou Rongomauri ngā rangi taha ake nei, um, e hākei te mea ko ngā mahi toi whakaari noa iho te mahi, engari ko ngā mahi um, Peita, ko ngā mahi hāngai tukutuku whakairo rānei te mahi, ā, otirā ko ngā mahi kapa haka, e kore e whati, e kore e mutu. He herenga whakapapa, e hākei i te mea o tātou whanaunga o Tuatara Collective nō Tauranga anake, ā, he maramara nō te kāinga nei. Nō reira ko tā rātou o Tuatara, he hoki mai ki te kāinga, kia whakatōpū ai ō rātou mōhiotanga ki ō tātou tamariki, Pai tēnei wānanga kia rere taku wairua, kia rere taku motuhaketanga. Nā Tauranga i tō te kākano, i konei ka whakapuawai, and te ataahua hoki o tērā, ka tono mai ngā āhuatanga o kia hoki mai ki te kāinga, ā, ki tōku, ki tētehi atu o ōku tūranga waewae i waenganui i ōku whānau. E rongo mauri ana ēnei uri o Kauwhata me Raukawa i ngā painga o te ao rēhia mō ō rātou kete. Te Kakenga Kawiti Bashara, Taiuru News.